Ensengima egendete gusigita gokeania gwichisegi chiegenka nigaselit koria rero riogochengera abare no borema segetigie kerenyo imeye nsemo yebunge ya North Mugirange County ya Nyamira nigabang'ina besokire na koraga okonengetwa nechisegi kerense ari guchengera rituko ryabari bamenyete na oborema nabage kerense gendrete ko baki guchengera matuko 15 nomo yo kurwania chisegi chiegenka igati yabang'ina bakoragwa no mutenuni honkaf musubati fontina ngare akora hetaro imeyo mochibwe kerenyo eriyo gosemia abantu igoro yobuya bwogotatwara chisegi chiegenka abaremafu n'abamobabo balia gender based violence bali bakurwani wanka bachaire babisire bitukolia lero twaita ko baorokia nga nchera ende yonsi teyo mokuangwa barobu mwanya bantu na barobu mukonyara bale kokora kende yonsi na bali bande bonsi pibako baligereria asobobe ase ofisi yo mongi na cherusha mumanyi ntogoro na tebanga nabaimokerie getambokero balia bago chikochaya baremafu naimokerie getambokero balia bakorwania abagaka babo inka naimokerie getambokero balia abang'ina bagoitu nyumba amona abagaka kupigania mambo ya ambayo yanadumu jinsia yote iwe ya kiume ama ya kike. Watu wamezoea kwamba jinsia ya kike ndio mostly huwa inadhulumiwa, lakini kwa ground pia mambo inakuwa tofauti. Na pia wanaume mkidhulumiwa na wamama, mkidhulumiwa pale kijijini, don't be afraid to come and report. Sisi tukakuja pamoja kwa sababu tuko na 16 days of gender based violence activism here in Nyamira, tukipinga ama tukisema kwamba si vizuri tuwe na gender based violence in our various homes, tuweze kuzungumza kwa uzuri na kwa upole ili tuweze kupunguza visa hivi vya dhuluma za kijinsia. Pia tuliweza kuangalia vyanzo vya kuwa na dhuluma za kijinsia. Batigire no wanyanyomba ataliko manyano aningi kegere lakini lero besokiria so bonge abarenga mona intuga iga twarorire gento keri bakonyara ndeke bataikunya onona akira serikali itongambia mone senge njoko begari tugeri na barubu bainyoru baiguna barubu na mwanya bantu bare bagukwana kerekyo nigo bagendere boyuko gikiria bokong'u gocha chisegi chiegenga chabere chigotungia basubati asekeria bakweranga asebwango iga women representative we county ya Nyamira mosike cherusha mumanyi ase chingwana chiho yorenge mu MCA okare bwe ward ya Kisi Central mosike kefa mrefu oyo tumegeta mang'ananga cherusha thari kwebo ibuya asabang'ina baraga bokong'u na kweranga nere byesekebeku ase abasubati nande wango iga ntwarora abang'ina bagokorerwa obochayo bonene amachaya manene gwegere kiongozi ekenene oyo kurokwa cherusha natebiwa ng'agagotara atabegeti chianga chiri chansoni ayonsio twachaiga koyakumira eyi gender based violence omong'ina omweshimiwa era nomokungu bw'omonto era ng'ina abantu nero monyene Nyamira County naira amasikania manene mwanya gekonyarekana nga gwetera asare gender based yachakire kumurwani kurwa saba sacho bonsi bibagotoka Nyamira County ngakirende baria batari kwenyara bebisete ngakibakari koru bagukwana kerekyo nigo boigo baendere gosingiranga baria bagwetera chisegi chenga nere bya besokiteneni erio kwera maiso marore kwene kingango nyoro bare chinjera bakonyara ko bagokonywa ebinte bingo korekana kere ngokorekana bire mono ase enyumba y'omugusi lakini rende toko batebisoka isiko eserikali noere netugwate seti onyo mukungu osunyuntu orukarabu tebekene nkwagetu Steven Nyarikie Mbonde Ekerenyo North Mugirango County ya Nyamira.